Kāre pea koe kia kite i te ia pāpori i huraina i runga i a Tiriata, engari kāre e kore kua kitea e wāu tamariki. He ia pāpori i whakatō kākano i roto i na whakaaro o tētahi whānau nō Te Whanganui-ā-Tara ki te hopu i wā rātou ake hōtaka Tiriata, engari i te reo Māori kē. He kiriata ka whakamahia mō te Tiriata. Wehi nā, e hīkaka ana ahau kia kitea ko ai e huna ana ki roto nei. E ngākau nui ana ngā tamariki e mātakitaki ana i te tiriata ki ngā hōtaka pēnei. Here we have a blueberry pie. It's something fun for them to to watch and it's something different. I kitea tā rāua pōtiki e aro pū ana ki te rorohiko mātaki ai te tiriata. Engari kotahi anahe te raru. Pai ana ēnei momo tiriata ki tā māua kōtiro. Engari, ehara ēnei tiriata kei roto i te reo Māori. Koina te kākano o tēnei kaupapa. Ā, i toro atu hoki ā rāua ringa ki te tuakana o Kahukura hei ringa āwhina. E noho ana ia ki Pōneke, ā, e noho au ki Tāmaki, nō reira he pai māna te rongo i tōku reo, e akiaki hoki ana i a ia te ako i te reo Māori. Wow, he pai ki ahau ōna tae. He rauemi mō ngā, mō ngā tamariki Māori, but engari mō, mō ngā tangata katoa ki te ako i te reo Māori. Koina hoki te whāinga, kia aro mai ngā tamariki me ō rātou mātua. Āe, me mahi anō, nā te mea mōhio au ki te kāinga, tino pai ōku tamariki ki te mātaki i ngā kiriata and rawe rawa atu ki a rātou te mātaki i te reo Māori. I te tuatahi, me tangohia i tōna pōtae. Ko te tūmanako nui mō te whānau hapū kia rata ai a Kahukura ki tōna reo Māori, pēnei i tōna rata ki ngā hōtaka tiriata.